Biding ma öttinga. So en lampi so hamma net, warum mechst'n so was? So halt. Habts a Oraschenlimo da? Ja, hamma, warum? Na mischt es eini. Na. Bist du deppert? Oettinger mit Oraschenlimo, ja, wo damma'n da hiekemma? Also mir schmeckt's. Sogar gut. Sag einmal, Gerd, was ist denn eigentlich dein Lieblingsgetränk? Alkohol. Halt, steh bleiben! Vergiss es, mir sagen's da net. Wo gibt's die Leberkasse mit 4 Euro? Leberkas? Schoß, der Globaußer Vibes, bei dir is eh alles scheißausverstopft. Du donnerst sich eine 14 Pfünder eini, ich weiß schon, woher's kimmt. Eis Schmalzkepfes. Des is doch ko Globaußer net. Des drahst du einmal um und dann kannst du's deiner Alten hinten einischirren. Sechst? Wow, a 92er also. Wie viel? An Zehner. Is eh s Geld vom Papa. Mei, wo bleibt denn die Madame schon wieder? Schau ich aus wie der Gammler oder was? Ich brauch eigentlich koa. Okay, merci dir aber. Eine kleine Spende. Knickrige Amsel. Und jetzt hol ma mei frische Maß. Sonst schlagt's 13. Du verstehst wohl den Ernst der Lage net. Verstehst du, dass jede weitere Minuten, wo mir der Oettinger Oraschengenuss verwehrt bleibt, a weitere Packung Fotzen aufgemacht werd? Schlägern für der Oettinger, wenn's sei muss. August, Obstler, Blutwurz, Goaßmaß, Radler. Du fette Planschkuh, antreten. Ja, ja, dir werd dei bleeds Gschau glei vergeh. Aber weißt du was? Ich bin a Gentleman. Schlag du zuerst zu. Oh! Des nennst du a Mageschuberl? Dass ich net lach. Du bist unwürdig für den Meister. Abflug. Wir gehn des am Gscheitern an. Schneid's hat ins Gsicht werfen. Sauber ne Watschen auf der linken Wange. Beidhändige Schein, dass em Dorn pfeifen. Sei Rechte abfangen und mit meiner Rechten a scheens Mageschuberl verteilen. Aber Pap, und jetzt is a Ruhe. Jetzt is a Ruhe, is a Ruhe. Jetzt weißt du, sogar der Gickerl stimmt mir zu. Da sag ich merci. Merci. Wofür? Wofür? Ich hab zuerst gefragt. Ich hab zuerst gefragt. Aha, auf die Art also. Du bist mir schon so einer. Ich mag die. Ich mag die. Mei, da werd ich ja glei ganz rot. Mit dir unterhalt ich mich gern, sonst laufen ja nur Deppen rum. Mögen mer Freunde sei? Freunde sei. Geh, leck, laaft des gschmeidig. Was is denn eigentlich dei Lieblingsbier? Meins a Oettinger. Oettinger. Des gibt's ja net. Meins a. Jetzt glang's, ich nimm mich mit heim. Zenzi, du schlafst in der Badwann. Linke blocken und a Fotzen in der rechten Gesichtshälft neischlagen lassen. Nochmal auf die gleiche Stell, bis's knackst. Erneutes Mageschuberl. Und glei nochmal, weil's so schee war. A Watschen, dass em a die restlichen Lichter ausgängen. Zum Schluss noch a Tritt zwischen d Haxen, damit er weiß, wie ma Rührei macht. Zusammengefasst, zwei Fotzen, drei Mageschuberl, a beidhändige Schein, durch die em 2 Wochen d Ohren klingeln werden, Atemnot verursacht durch mein Sackstampfer und er hat sich net nur zwei Watschen, sondern vielleicht a en Schnupfen von meinem Schneidshadern eingefangt. Guten Abend, die Herren. Fallt euch was auf? A Gickerl. Geil. Mei, dat der gut schmecka. Wenn ich vorstellen darf, des is der Beppo. Fahr zu, du alte Schachtel. Der sagt mir alles nach, des hab ich im Auto davor gesagt. Mei, muss ich jetzt aussteigen, du Schiffsschaukelbremser? Ich sauf gern a Radler. S Radio is gelaufen, des muss er da irgendwo aufgeschnappt haben. Da war irgendein Interview vom Volksfest.